Ndakoria mwana tata tutwira mundu na kuringa kirarira mirongo rue kethikagira na nde tukiringa kethikirwe ni anto ye mutabo ye mutabo ndakoria ndakugwata matu yate matore yakaribwa yaturwa wachia ndakoria rietwa mbeta kwa kithinga kitharia ntiongo umaga na ruko ngintire ko mwana gaitinda jiarirwa ndaitigirwa ndeninga ndairwa yakangweta na ngari ya oirie mutabo ye mutabo ende kajera nda chokira ndojwa ni muntu gwetwa mwana nte arambonera mawega bore okoruo tigakane Akila anko hivi kati ya pesa na akili wewe unachagua kitu gani? Pesa na nini? Na akili. Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu. Unachagua nini? Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini? Makubwa kweli kweli. Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu? Mimi nachagua akili wewe. Akili? Ya. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana. Nini? Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi. Kwa unamaanisha mimi sina akili? Kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.